danay na pamibig mo kami. Radyo Balagon ka ito, DZGB ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DZGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oras alas 12:06. Ipinipresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center as in Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon as in ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na ito mga tugang Sabado po ngunyan, petsa 11 sa bulan kan Disyembre 2021. Ini ang Bareta alas 12 asin kami po ang sendong mga takapagbareta. Ako po si Mardela, daing iba. Ako man po si Francia Mae Borras. Enot sa headline